Rhys Spikes, miwso mwyaf Cymru, os ydyn ni'n cael galw chdi'n hynny, croeso i Gwyl Focus Wales. Mae dy fand di, sef Wermod, yn perfformio penwsos yma. Deitha i be fydd pobl ddisgwyl o'r set. Fy set Wermod yn gymysgedd. Fy na cyfers o ganeuon, hoff ganeuon Cymraeg, felly, fel Blodeuwedd y Dilia. Da ni wedi gwneud traciau bossa nova Cymraeg, so dwi'n meddwl, esiampl cyntaf erioed o bossa nova yn yr eith Gymraeg. Cerddoriaeth Hauntology efo offerynnau electronic cartra a lot o stwff psychedelaidd, seance, i gyd mewn hanner awr. So, dim bach o bob dim, felly, hodgepodge llwyr. Bob tro dwi'n siarad efo chdi, mae mren i'n ffrwydro fy gwybodaeth am cerddoriaeth gwahanol, achos bod chdi'n fan o genres mor wahanol. Os a rhywbeth yn yr wyl yn benodol ti'n edrych ymlaen i weld penwsos yma? I ddweud y gwir, dwi jyst licio'r syniad bod fi'n mynd i unrhyw un o'r nifer o lefydd sy'n dangos y cerdded byw a jyst cael surprise, felly. Y surprises mwyaf ydy gweld yr bandiau rhyngwladol, felly, fel bandiau Norwy, Canada, Catalonia a Corea. Maen nhw'n egniol a mae'n gret cymysgu efo nhw. Os a siopa recordia reit dda yn Wrecsam yma? Do, dwi wedi bod yn neud y rounds, do. O Moonlight dros y bont yn wych, felly. Sy'n annog unrhyw bobl sy'n dod i'r Wrecsam fynd yna. Mae yna bethau bendigedig yna am brisia gwych hefyd. Ti wedi cael rhywbeth? Do, lot o records o siopa Lysen. Just mintio fyny ar nhw. A hanner can ceiniog oedd yn nhw. Nes i gael cwmryd o Rosyn, mint o'n o edrych chwarae hwnna i'r bycham pan dwi'n cyrraedd adra. Wel, pob lwc dros y penwsos a gobeithio neith i chydig o ddyddiau neis i chdi yma. Gret.